In every community, there are people who go above and beyond. Meet Sivuyile Brian Funda, Whittlesey's community hero, making a real difference, inspiring others and changing lives. The Sivuyile Funda Foundation. Mandizazise igama lami nguSivuyile Brian Funda. Yena ngowalapha eSADA, wazalelwa apha eSADA, kodwa ke ngokokuhlala ngoku uselapha eDongwe. uSivuyile Brian Funda ngo-2013 ngexesha ndandibuya edolophini kuba bendike ndangumhlali kakhulu edolophini, kodwa ngo-2013 ndaye ndadicayida ukuthi mandibuye ndize kweli cala lalapha emakhaya ndizohlala full time. Ezinto bendizenza kwelaa cala edolophini ndizokuzenza apha emakhaya. Ndiyenze iRhawuti neKapa ndilapha emakhaya ukuzonceda abantu abatsha abalapha emakhaya. Ngo-2013 ndaye ndamisa le nto kuthiwa yiSivuyile Youth Development Centre, especializa ngosport, ibe nguskill, ibe ngu-art and culture. Injongo yokuba ndimise iSivuyile Youth Development Centre kubona imeko yalapha emakhaya. Abantu balapha emakhaya bayahamba babalekele emaKapa, babalekele emaJoburg, ngakumbi abantu abanetalente, kuba kaloku bebona imeko yalapha emakhaya ukuthi imeko yalapha emakhaya umntu akahoyeki. Sesithi unale talente iphele ehamba eyojoyina into zeziyobisi, eyosela, kuba kaloku inkxaso xa ulapha emakhaya yeyona nto inqabileyo. Ngoko ndibuyile ke edolophini ngo-2013 ndathi mandizohlala full time ekuzoncedisana naba bantu, ngakumbi abantu abatsha abanetalente kwicala lesport, ibe nguskill, ibe ngu-art and culture. Ndiqalile ke ngesport, ispoti zonke iikhowudi, kodwa ke kweli cala linantsika lefootball, i-football iyadomineyitha, inantsika i-football because ndinazo ii-players endiye ndazithatha apha, ngakumbi apha eWhittlesea kule ndawo yam. Kuthiwa mos phambi koba uhambe uyotshayela kweminye imizi funeka uqale utshayele apha ekhaya. Nam ndenze njalo, le nto njengoba ndiyiqala ndiye ndayiqala ndilapha ekhaya, ndaqala ngabantu balapha abasuka apha eWhittlesea ukwenzela uba ndiyibone ukuthi le nto ndiza nayo ndiyiqalayo ngaba yinto enokusebenza na. Nyhani ekwenze njalo njeba ke ndiye ndayiqala ngo-2013, ngo-2015, 2016 ndineplayer yokuqala yalapha eWhittlesea ehlala apha eOxton xa igama layo nguSinothemba Dyantyi. Ndiye ndamthatha ngelaa xesha ekumboneni ukuthi lo mntu uyayithanda kakhulu le nto kuthiwa yi-football and kuyabonakala ukuthi yeyona nto apha ebomini anoqhuba nayo, apha ebomini anotshintsha impilo yakhe and atshintshe nempilo yefemeli yakhe ngenxa ye-football. So ndabona ukuthi ke ngoku umntu onjalo akafuni ukuyekelwa, so ndathi nca kuye ndazama ukuthi mandincedisane naye. Ndamxelela ke uSinothemba ukuthi Sinothemba, ndinetimu endinobudlelwane nayo, yitimu yaseFree State, iFree State Stars. So kuba ndikubona ukuthi ungumntu odisipline and ungumntu uyabona oyiphetheyo le nto kuthiwa yi-football, uyabona unetalente kweli cala le-football. So sathetha ke savana and ndamxelela into yoba okay, ndinale nantsika, ndinale N_P_O endiyiranayo, uyayibona. So now ke ngoku ndiyakwazi ke ngoku into yoba yonke iplayer xa ndiyiasistayo funeka uba isuke, uyabona, ibe registered kuqala kule N_P_O. So now ke ngoku ndabe ke ngoku ndiyamthatha ke ngoku uSinothemba ngokwenza eso sivumelwano sobabini, ndamthatha ndamsa kwiFree State Stars. But kweli cala lakwasport, kweli cala because xa ufika phaya usenza obu budlelwane nalaa team funeka ufike as i-agent, uyayibona. Kweli cala lesport funeka into yoba ke ndibe yi-agent. Phofu ke le N_P_O yam kwayona yi-N_P_O e-registered because kaloku kwezi team zidlala kwi-P_S_L, kwezi team zidlala kunantsi kwi-N_F_D, azikwazi ukwenza ubudlelwane nomntu,
uyayibona, ongekho registered. Funeka ube registered, ube registered kwenzela izinto zakho zihambe ngendlela emanzi efanelekileyo, because zonke izinto funeka zihambe zenzeke professional, uyayibona. Ndimthathile kuSinothemba ke ndamsa kwiFree State. Indikhumbuza i-first day sisiya kwiFree State Stars. I-first day ndigqithe nje apho nje ukubalisela nje kancinci nje, ibali libuhlungu because xa usuka apha e-Eastern Cape, uyayibona, usiya phaa kwezaa team kwi-professional level akukho lula. Akukho lula ufumana ithuba kuqala because phaya kuqala, into yokuqala uyabuzwa, Brian, le player ime ngaphi iminyaka yayo, uyayibona. Into yokuqala kubuzwa i-age, ime ngaphi iminyaka yayo. Then ngelaa xesha kuSinothemba ibe na-27 years. Akukho lula ke umntu ona-27 years kukhona ade aya kwi-professional level because kubuza imibuzo, Brian, xa usithi le boy iyabona yi-best player but kutheni into yoba ide ihlale ibe na-27 years kanti yinantsika yi-best player? Ibihleli phi? Ubuyihlalise phi? Uyayibona. So ndazama kuyilungisa loo nto leyo neFree State Stars, but kuba iFree State Stars indithembile yathi, Brian, because of you, uyayibona, so sakhe siyithathe le player ke simnikeze itshansi kuba sithembe wena. Asiyazi le player, thina sibona iplayer oyizisayo othi le boy inetalente, sorry, inetalente. Sikhwelile apha ibhasi because ayikho ibhasi esuka apha ebheka straight engaze eBethlehem, eFree State eBethlehem, ayikho. Uba uyakhwela funeka ukhwele apha, ukhwele iJoburg. Sakhwela ibhasi ebheka iJoburg. Sawugxidika phaa, sawugxidika endleleni kunendawo phaya idolophu kuthiwa yiVentersdorp. Kwanyanzeleka uba masigxidike eVentersdorp. Xa sigxidika phaya eVentersdorp kunegaraji phaya bathi nguTotal Garage. Ecangkwelaa garaji kube negaraji kuthiwa ngunantsika ngu-BB Garage. Xa sifikayo phaa safika around 1 kusasa. Safika kule garaji salala, uyeva, salala kule garaji. Salala into yoba masilinde into yoba makubethe u-6 ekuseni silele kule garaji kuba ngoku sitshintshe indlela, uyayibona. So now silele kwabetha u-6 kule garaji. Phofu abantu bale garaji ndisho basamkela kakuhle kuba xa usofika phaya kunantsika kulaa line sawudibana ke ngoku nabeSuthu. Safika kodwa ingabantu nje abanayisi, abanobubele shem, basamkela. Sachaza ukuthi hayi, ndi-agent mna ndizise le player kwiFree State Stars. Yazi iindaba ezimnandi because of kwelaa cala eFree State babhavela most yabantu phaya ibhavela ihamba neFree State Stars. Kusasa ke ngo-6 sehla njeba iphezulu apha enantsika ezi garaji zaseVentersdorp, apha ezantsi ikwayindlela futhi. Funeka into yoba sihlele ezantsi, sehla sahlele ezantsi sabamba indlela ehamba apha ezantsi. Xa sikule ndlela elapha ezantsi ke ngokufuneka sihayikile. Sesihayika sesishiyekelwe ngu-80 kilos xa sesiphaya ezantsi kulaa ndlela ebheka ke ngoku eBethlehem. Sibe ke ngoku sabe siyofika eBethlehem. EBethlehem safika phaa around 10 sabe siyafika eBethlehem. Ndizama nje ukuveza into yoba xa uyodlala kwi-professional level, yabo, indlela ayikho lula, uyayibona. USinothemba abantu abaninzi bambone edlala kwiFree State Stars, ephuma ethivini kuthiwa Ntsimbi, enxiba ijezi number 11, esenza into ezibukwayo. Babe bengayazi abantu ukuthi esiyovela ethivini nje, indlela yokuvela ethivini ihambe kanjani na, uyayibona. Khange kube lula, uyayibona. Ndenza umzekelo njengeplayer yokuqala, uqala kwakhe, uqala kokuba mandifumane iplayer efumana icontract ku-PSL ngoSinothemba walapha eWhittley C. Kulapho ke ngoku emva kokuba ke ngoku uSinothemba iiteam zimbona ke ngoku edlala kwiFree State Stars, zabuya ke ngoku zandithemba zathi, tyhini, kanti le ndawo kuthiwa yiWhittley C yindawo apho ukwaziyo ukufumana ii-players, uyayibona, ezikumgangatho ophezulu apha kwicala lefootball, uyayibona. Kwakhala iPirates, kwakhala iithimu ezininzi, iWits University, uyayibona, xa zibona uSinothemba waseWhittley C, uyayibona, uSinothemba waseWhittley C. Yatsho yavela iWhittley C kwimephu kaSAFA, kwimephu kaSAFA apha kwiSouth Africa yonke because iWhittley C ibingaziwa, but ngenxa kaSinothemba Dyantyi iWhittley C yenye yee-towns ezaziwayo ngenxa yefootball, ngenxa yabafana abasuka eWhittley C babuye ke ngoku bazibonakalisa. So ndenza nje umzekelo ngeplayer yokuqala. So emva koko ke zizile ke ngoku iitim nezinye ku-PSL, but ndithetha nawe ii-teams ezikuPSL ngoku ngu-80% wee-teams ezinditrustileyo.
ezindaziyo, eziwaziyo umsebenzi wam ukuthi ngumsebenzi onjani na, kuba kaloku zabona kulaa player yokuqala uSnotheni. Zilandele ke ezinye ii-players like umzekelo kuneplayer kuthiwa nguSingunantsika nguJwaqa. Emva koko kuye kwalandela uJwaqa, naye ngowalapha enantsika eWoodley eDongo, uyayibona, uyayibona. Sendithetha ukuthi ziye zalandela ii-players zalapha eWoodley khange kuphelele phaa kuSnotheni. So kwabonakala uba tyhini iWoodley ayiziyekeli and nayo iyakwazi uzibeka enantsikeni endaweni, uyayibona. Sendithetha ukuthi ndizama uveza kweli cala lakwaSport. So ndizamile ke ndizama ke ii-players ezisuka apha kuthi eWoodley. Ndaye ndifumana ke ngoku nee-players zezinye ii-province. Baze ndithetha nawe ngoku ndinazo ii-players ezisuka emaJoburg, ndinazo ezaseMadurban, ndinazo ezaseKapa, ndinazo ngoku nezangaphandle apha e-SA. Umzekelo, ndikwenzela umzekelo, kwi-PSL ndinee-players ezimbini. Ndiza kwenzela umzekelo ngee-players ezimbini. Unantsika uNkosiyethu Nekani udlala kuNantsika kwiPolokwane City. Udlala kwiPolokwane, uyadlala ndithetha nawe ngo-7. KwiNedbank iyadlala iPolokwane City, idlala neNantsika naMaZulu. Ngukhapteyini centre back eNantsika yeNantsika yePolokwane City, uyayibona, uyabona. Ngowaphi uNantsika? Ngowase-KZN, uyayibona. Ndikwenzela umzekelo, ngowase-KZN. Yenye yee-players eziphantsi kwale Nantsika yam, kwale NPO yam, uyabona. Ndikwenzela just umzekelo. Enye yesibini nguNantsika nguAyanda, uAyanda Lukhele. uAyanda Lukhele udlala kwiObit College ku-PSL. Ngowaphi? Uyabo, ngowase-KZN naye. Ndikwenzela nje umzekelo. Andifuni uzibala zonke, qha ndibala nje ezimbini ezisuka from enantsikeni e-KZN, uyayibona. Ndiphinde futhi naphaa kuMotsepe Foundation, uyabona, ndinayo iplayer engunantsika engumLaba, uyayibona. UMlaba ngowaphi? Uyabona, uMlaba ngowase-KZN udlala kuNantsika kuMotsepe Foundation. Lona xa ibizwayo ngoku kuthiwa nguNantsika lona u-NFD, uyayibona. Kune-team ke esandawupromothwa phaa kuthiwa yiMidland, iMidland Wanderers, uyayibona. Yeyasenantsikeni, yeyase-KZN isandawupromothwa apha kuNantsika kuMotsepe Foundation, uyayibona. Ndikwenzela just nje umzekelo. Ndiphinde futhi kwalapha zininzi ke ii-players zam, uyabona, endiboleke ii-teams ezidlala ku-ABC Motsepe League. EJoburg ndinee-players zam endibolekise ngazo phaa. EKapa ndinee-players endibolekise ngazo. Apha e-Eastern Cape kulo ABC walapha, kwiitimu ezikhompithayo ezalapha enantsikeni, apha e-Eastern Cape ezikhompithayo, ii-players zam zikhona phaa. Because kaloku into endiyenzayo xa ndiboleka iitheam ezidlala ku-ABC Motsepe League, andikuboleki kuba usithi hayi ndifuna mna uprotektha i-status, andisebenzi kanjalo. Because kaloku laa level kaloku u-ABC yenye ilevel, uyabo. Uba ndikuboleka iplayer, ndikuboleka iplayer ene-experience edlalileyo ku-PSL. So now izawudlala ke ngoku, izawuasista i-team. So now xa ndikubolekayo, ndikuboleka xa usithi hayi mna ndifuna ipromotion, uyayibona. So now ndikuboleke because iiplayer zam zikumgangatho ophezulu, uyandastand, uyayibona. Not uba mhlawumbi ndithatha iplayer ngapha eJoburg ndizise e-Eastern Cape for nje ukhusela i-status. Uba iza apha mayize ngozowuthini, ngozowukhompyutha, ikhompyuthele ntoni for ipromotion, uyayibona. So zingapha ko-10 ke iiplayer zam ezidlala kule league ka-ABC Motsepe League. Ndibe neplayer, ndikwenza umzekelo, ndibe neplayer, ukwenza umzekelo ngeeplayer zam eziyi-2 ezangaphandle apha e-SA. Like umzekelo ndineplayer enguPrince, uyabona, Ishmael. UPrince Ishmael udlala phi? Udlala eGermany, kwiliga yaseGermany, uyayibona. WaseNigeria but udlala eGermany, kwiliga yaseGermany, kwi-top league yaseGermany, uyayibona. Yenye iplayer ephantsi kwale NPO yam. Ndiphinde futhi ndibe neplayer, uyabona, uFelix Orode. Yena ke ngowaphi? NgowaseGhana. NgowaseGhana udlala phi? Udlala eArgentina, uyayibona. Ndikwenzela nje umzekelo sendiba andipheleli only apha enantsikeni. Ndinceda iiplayer zalapha kule ndawo ndihlala kuyo eWoodley. Ndinceda iiplayer zezi provinces zonke zalapha eSouth Africa, ndiphinde ndiphumele ngaphandle, uyayibona. Uyabona, ndixelela ke ngoku phi? Ndixelela ngee-players ezidlala eEurope, uyayibona, but eziye zandithrasta, uyandiva, eziphantsi kwam. Ndiphinde futhi ndibe nee-coaches, ndibe nee-coaches zangaphandle. Umzekelo, ndinekhowusha ngoku endibhizi nayo, yenye yenantsika ye-candidate kwinantsika kwi-Sundowns, uyayibona, uyabo. Kwi-vacancy ye-head coacher kwi-Sundowns, yenye ye-candidate phaya, uyayibona. Ukhowusha unantsika uAndries Speer. UAndries Speer ngowaphi? NgowaseGermany, yi-former German national team, ngowaphi? NgowaseGermany, uyayiva,
yabo, naye uphantsi kwam, yebo. Ndiphinde ndibe nokhowusha bathi nantsi nguPreds. UPreds yena ngowaphi? NgowasePortugal, uyabo, ngowasePortugal, uyabo, kwi-top league yasePortugal but naye uphantsi kwam, uyayibona, uyabo. Ndizama ke ukuthi kweli cala lale nantsika lale NPO yam eyisivuyile Youth Development Centre, ndikubalela kweli cala lesport. Isport siyadomineyitha and ndithetha nawe ngoku ndingakunika ifowuni yam. Namhlanje kuneplayer endingayaziyo eve nje yangena nje kum because into endiyifumanayo iplayer ifumane kwenye i-contact yam, ndibone umntu sengena sendifowunela omnye, andimazi, omnye sengena kuWhatsApp. Umzekelo namhlanje bekhona ebengene kuWhatsApp, ufumene inamba yam but uyiplayer, uyazibabaza, uyiplayer but ufumene inamba yam kuba iphupha lakhe wayezixelela into yoba ufuna udlala i-football. Ufuna uthini? Ufuna usebenza nge-football and nekhaya lakhe ukuze likhululeke because usuka kwifemeli ephantsi. So now ukuze ikhululeke laa femeli uzixelela into yoba angadibana nam, funeka adibane nomntu onjengam ukwenzela itshintshe impilo yakhe kwaye nefemeli yakhe itshintshe impilo yefemeli yakhe, uyayibona. Ndikwenzela umzekelo kweli cala le-football. Ndize ke ngokweli cala lakwaSkill kuba kaloku umzekelo abantu abatsha soze badlale bonke ibhola, soze badlale bonke ibhola abantu abatsha. Ukhona ozawudlala phaa inantsika ozawuthanda isport, ukhona ongazuthanda sport. So now xa ndizawugxila kakhulu kwisport ndizawuthini kulona ungadlali isport, uyayibona. So now funeka into yoba ndithi ndiqhuba ngapha kwisport ndiphinde futhi ndingabalibali kweli cala lakwaSkill, uyayibona. Because kaloku le nto ndiyenzayo iyikhombo, ingusport, inguskill, ingu-art and culture, uyayibona. Ndikwenzela nje umzekelo omncinci, sinabantu abanetalente. Omnye lo mntu athi ubone uba u-good nje ngokwendalo kumsebenzi wezandla we-carpentry, ne? Uyabo, uyayazi nje, siskili nje asinikiweyo, asiphiweyo ngumdali, uyayibona. But kweli xesha langoku noba uyofuna umsebenzi sowuzofika emlungwini uthi hayi mna ndi-good mna kumsebenzi wezandla kwi-carpentry. Umlungu uzawufuna iphepha, uyayiva, unaso isatifikhethi sale nto sale carpentry uthethwa ngayo, uyayibona. Iqale ke ngoku ingxaki phaa, uyayibona. So ke ndangenelela ke ngoku, uyayibona, kwiikheyisi ezinjalo. Xa uthanda i-carpentry mna ndingakuncedisa ngantoni? Mna mandikuncedise ngantoni? Nge-training, uyayiva. Mna mandizise i-training ukwenzela uba uzawukwazi ufumana isatifikhethi, uyayibona. Uba uyimesilani funeka into yoba ndize, uyabona, ne-training yemesilani, uyabo, ukwenzela uba ufumane isatifikhethi, uyabo, ngumsebenzi wam ke lowo, uyabo. Ndingenelela apho ekuncediseni ke ngoku iyantsika i-community yethu, uyayibona. Kwesi skill unaso mandikuncedise kuso ufumane ntoni? Isatifikhethi saloo nto leyo. Ndikwenzela umzekelo last year phaa ngo-Okthobha, nge-22 kaOkthobha, because into endiye ndayenza mna xa ndisebenza ngabantu andingomntu othanda ulala. Andikwazi ulala kunabantu abaxakekileyo, andikwazi ukulala kunabantu abasengxakini. Into endiye ndayenza ndaye ndaphuma iphulo njengoba ndihamba ke kwezi dolophu ndaya naseKomani kukhangela ezi academy because of ndithi ndifuna iskill, ndifuna ezi training. Ukuze ndifumane ezi training for uba zize zizoasista aba bantu ndithetha ngabo, funeka into yoba ndiye kuzo, uyabo, ndenze ubudlelwane nazo, uyayibona. Ezi ndawo sifumana kuzo esaa skill babuye bazokwenza i-training funeka ndiye kuzo ndenze ubudlelwane kuba ndinaba bantu, ndinale community yaseWhittlesea, uyayibona. Aba bantu aba banaso iskill but bafuna uncediswa, uyayibona, uyabo, ngee-training. Umntu, uyabo, afumane i-training ngokwekhondo lakhe, uyayibona, singamgqwethi, afumane i-training ngokwekhondo lakhe, uyayibona. So into endiye ndayenza ke inantsika i-CSP Academy, Training Academy yalapha eKomani, uyayibona. Udirector wayo uDavid undithembe kakhulu. Yenye yeacademy endaya kuyo ndahlala ne-director zayo, ndathi ndinale ngxaki inje and i-area yam yi-area i-rate ye-crime inyuke ngeyona ndlela, uyayibona. And simoshwa ngaba bantu. Aba bantu baneskill ngabona bantu basimoshayo.
kuba kaloku akukho bantu babancedisayo, uyayibona. So now ke ngoku ndifuna ke into yoba nangona ke siyazi uba i-crime soze ude uyilwe ide iphele, but mayinganyuki every day, uyayiva. Zama wena ukuthi mayinganyuki icaba izawunyuka ngokukhawuleza, uyayibona. Uba iyanyuka mayinyuke slowly but inganyuki ngokukhawuleza. So Mr D, kakundincedise mani, ndidinga ii-training ezinjeni nje, uyayibona. So wathi Brian because of inguwe, uyayibona, ndizawuba namaxesha ndimane ndifuna inamba enintsi, uyayibona, yabantu abatsha apho eWhittlesea, apho kuloo area yakho, uyayibona. Kule nyaka pheleyo weza kuMr D wathi Brian ndifuna abantu abayi-300, uyayibona. Abantu abayi-300 ndizawubatreyina, uyayibona. Ndizawubatreyina bafumane u-E, bafumane u-D, bafumane u-C we-security, uyayibona. Zezinye zee-training endizifunayo for zincedise aba bantu, uyayibona, bangasebenziyo, uyayibona. Aba bantu bahleliyo, uyayibona. Aba bantu baphele behamba kuba bephelelwe lithemba, baphele behamba bengena begaxeleka kwiziyobisi, bengena besebenzisa utywala kakhulu kuba kaloku batheni baphelelwe lithemba, uyayibona. Wathi uqala undinike inantsika i-150, uyayiva. Nyhani into endiyenzileyo kulaa 150 ndenze make sure ukuthi unantsika u-60% mawuphume kule area yam, then ke ngoku 40% ke ngoku mawuphume kwezinye ii-areas, uyayibona. Kwezinye ii-areas zaseWhittlesea ndade ndaphuma eWhittlesea ndaye nasemaKomani, uyayiva. Ndiyile emaKomani ndathatha abantu abathile, ndiyile eZibeleni, ndiye eMalinge because kaloku abantu basengxakini. Ayingobantu bale area yam bodwa basengxakini, nabanye abantu bezinye ii-area basengxakini. Kodwa ke ndanalaa nto uba kulena indawo yam at least ipesenti noko ezawuba bhetere mayiphume kule ndawo, then u-40% ke ngoku ndiyazi uba ke ngoku ndizawunantsika, ndizawushera ke kwezi nantsika kwezi area zonke. Ndenze loo nto leyo, ingene igruphu yokuqala yapasa yagqiba, yangena eyesibini ingene kanye phaa kuNovemba phakathi. Wathi ndithetha nawe mna abo bantu bayi-300 ndiye ndabafaka phaya for i-training ye-security. Abayi-200 bebesebenza kuloo Disemba, i-200 kulaa 300 ibisebenza because into esiyenzayo sithi umntu omniki laa training ogqiba futhi umyeke. Simnika laa nantsika laa training ogqiba sithi kuxhomekeka kuwe ukuthi mawuzimakethe, uyayibona. Because kaloku nali iphepha sikunikile ulifumene, le nto siyifunayo mawube ne-certificate ukwazi uzimaketha xa ufuna uzimaketha. Siphinde futhi siyakwazi ukuncedisa sikufunele kwathina umsebenzi. Ungenzi le training ufumane le nantsika ogqiba uyohlala nayo endlini, yebo, iphinde iyongcola ifumane idasti laa nantsika uyohlala. Asifuni loo nto leyo, yitreyina ogqiba emva koko ungena emsebenzini, uyayibona. So now ke noDavid uneekhampani zimbini ze-security, abanye ubafakile phaa ukwenzela into yoba le nto besiyenza kubonakala uba iyawenza umehluko kwi-community yethu, uyayibona. Ndizama ukwenza umzekelo kweli cala le-training. Ndenza umzekelo ngenantsika because ayo-security yodwa ezi training sizenzayo, zininzi zona. Qha ndenza nje umzekelo ngalena yenantsika, ngalena ye-security nantsika i-training. Omnye umntana apha ebesenza ugrade 12 kwezinye isubjekthi khange apase kakuhle. Aba bantwana ndiyabathatha aba bangapasanga kakuhle kwenzela uba balungise ezaa subject, uyayibona. Umntana angayipasanga, uyayibona. Ndiyamthatha laa mntana ndimsa phaa kuDavid. David, lo mntana akapasanga kakuhle, uyabo, ngebe upasile kakuhle but qha nje uspoyilwe yile subject, waspoyilwa yile subject. Ngalungise nje ezi subject zimbini, ndimthathe ndimse phaa amlungiselele ezaa nantsika ukwenzela into yoba umntana at least aphinde afumane ilevel yakhe kwezaa subject, ibe yilaa level ifunekayo, ibe yilaa level azokwazi ukhwalifaya ke ngoku ukuthi makangene phi eyunivesithi. Because kaloku abantwana bethu, omnye umntana uyavuya yena kuba epasile, uyayibona. Mhlawumbi umntana upase ngonantsika, upase ngo-D, uyayibona, ngediploma, avuyele uba yena epasile, uyayibona. Xa siye ebheke eyunivesithi uyafika uyastaka eyunivesithi akakhwalifayi. Hayi bonjani because of ndipasile, kutheni ndingakwazi ungena enantsikeni, uyayibona. Yena akayazi ukuthi umntu ongena eyunivesithi funeka into yoba abe uyakhwalifaya, funeka abe upase ngeyiphi inantsika, ngeyiphi i-alphabet, uyayibona.
Omnye umzali uke wathi kum, hey umntanam akathathwa ewusu ntontoni. Ndazama umcacisela ndithi, mama upase ngabani lo mntana? Uthi upase ngoti. Ndithi yiloo nto engathathwa phaa, erejekthwa phaa, because phaa kuzawube uyakhwalifaya phaa funeka apase ngobi. Uyayibona? Uyayibona? So zezinye ke ngoku zezinto. So ke ngoku abantwana abanjalo bafumana u-D, ndiyakwazi ke ngoku uba-asista ndibase phaa alungise ezaa subject kwenzela uba ke ngoku at least kuthi xa kuphela unyaka umntana kulo nyaka uzayo uyazi uba uzawungena kakuhle ke ngoku ivasithi. Uzilungisile phaa ekholejini, phaa kuDavid zilungisiwe ezaa subject ezi ziye zambangela ukuthi makangakhwalifayi, uyayibona, evasithi, uyayibona. So uba zezinye nje zezinto, uyayibona, endizama just ukuasista aba bantwana abagqiba ukwenza ugrade 12, uyayibona, ukuthi umntana makabheke ekholeji. Ngosepasile ngonantsika but ngodi soze akhwalifaye ngodi. Ukuze abe uyakhwalifaya enantsika funeka afumane o-B, uyabo, ibe yibhatshela akhwalifaye evasithi. But uba ayobhatshela ngodi funeka into yoba adibane nam ndikwazi ukuthi ndithethe noDavid amlungiselele ukwenzela uba kulo nyaka uzayo umntana akwazi ke ngoku uba elaa phupha lakhe lingatshabalali lasevasithi. Umntana akwazi ukuthi kulo nyaka uzayo simncedise kwa uaplaya. Kwa uaplaya simncedise uaplaya de kulo nyaka uzayo angasokoli umntana, iphupha lakhe lifezekiseke, umntana akwazi ukuthi makangene evasithi kulo nyaka uzayo. Uyabo? Kweli cala lakwaSkili. Ndize ke ngoku kweli cala ke ngoku lakwa-Art and Culture, uyayibona. Ngaphaya kwelaa cala lakwa-Art and Culture ke ngoku kunabantu abatsha abanetalente. Sinabo abantu abaculayo, sinabo abantu abagudi kweli cala lenantsika abathanda kweli cala lenantsika lakwanantsika loo nantsika lokwenza ii-films, uyayibona. Naphaya ndihambile ndahamba ndadibana neekhampani ezithile. Kunekhampani endenze ubuhlobo nayo, uyayibona, yikhampani yaseJoburg. Yikhampani yaseJoburg, kunomfana phaya xa bembiza kuthiwa ngunantsika kuthiwa nguMzwandile Dawethi. UMzwandile Dawethi simbonile kakhulu kwiGqeberha, uekthile kakhulu kwiGqeberha. IGqeberha lena enantsi i-actor ezinye iinantsika zakhona izenza apha enantsika apha eMonti, uyayibona. UMzwandile uekthile phaya. UMzwandile simbonile kwiDeep City, uMzwandile simbonile kwiGomora, uMzwandile simbonile kwiSpy, uyayibona. So ukusebenza kule khampani yi-EMF xa beyibizayo production. Usebenza kunye phaa noKhululekani Mchunu, basebenza bobabini kulaa khampani. Yikhampani ke endidibene nayo senza ubuhlobo nayo and zininzi. Kwenzela umzekelo nje ngezimbini ii-actors, uyayibona, kwezi soapie ebendizibala. So ziye zanomdla plus nezinye zizonke ziyi-5 ezi actors zinomdla ukuthi mazize e-Eastern Cape kulo nyaka. Zize e-Eastern Cape zenze i-partnership neSivuyile Youth Development Centre ukuthi mazizowuthini, mazizokwenza ii-workshop, ziworkshophe abantwana abanomdla kule industry yee-films. Because into abayifuna ekugqibeleni funeka benze ii-workshops, so bazawujikeleza ezikolweni. Sitargethe izikolo eziyi-10, izikolo eziyi-10 but izikolo eziyi-5 zezalapha eWoodley. But zonke ezalapha eDongwe, zonke ezalapha eDongwe zona ziyifumene loo nyweba yokuthi ziworkshophe bazojikeleza kuzo zonke ezalapha eDongwe. Then ke ngoku siphume phaa ngaphandle sifumane ke ngoku ezaziyi-5 eKomani, eKomani sigqithe siye but kodwa side siyophela eNgcobo. But ezalapha yena zaseWoodley kho nantsika umlenze ungenadolo. Ezalapha eWoodley zona inamba yona ininzi, uyayibona, yezikolo ezizawufumana loo nyweba. Ndiyiphethe ke ngoku loo nantsika loo project. Yiprojekthi endiyiphetheyo no-MEC. Ndiphethe no-MEC wakwanantsika kwa-Art and Culture because of ndifuna i-funding. Ndifuna i-funding, imali yokwenza loo project, imali engange-1 million. Because funeka benze i-workshop bajikeleze kwezi zikolo. Xa begqibile ujikeleza kwezi zikolo
sizawuba neveki yonke kutreyinwa abantu abatsha. Abantu abatsha abafuna bafuna uhamba neli cala lokwenza iifilimu. Kuba xa usenza iifilimu funeka ube ngumntu onjani, funeka uthini, zizinto abazawuzenza. Iveki yonke bazawube kutreyinwa abantu, emva koko bafumane isatifikheyithi. Ungathi mna ndiyayithanda ukwenza iifilimu ube ungenaphepha. Emva koko bazawufumana aba bantu isatifikheyithi. Xa bagqibileyo utreyinwa aba bantu kuzawusetyenziswa aba bantu, uyayibona. Kunenantsika kunebali abazawulenza lesiXhosa. Elaa bali injongo yabo siyayibona mos e-Eastern Cape, siyayibona mos apha kwezi zikolo zethu. Kunento ethanda ukwenzeka kwizikolo zethu ngakumbi kwixesha xa kubhalwayo. Ufike abantwana besikolo esithile sisilwa nesikolo esithile, ama-boys, kubakho ezaa nto zee-gangsters, ezi 'ntwana ziyabona zincane zikhulayo, uyayibona. So now bazokwenza ke ngoku eso story, bazame ukufundisa. Xa ungumntana wesikolo funeka uziphathe njani. Xa ungumntana wesikolo uthi ungumntana wesikolo uphinde futhi ujoyine into zee-gangster, isiphelo sakho siphela iba yintoni na ebomini, uyayibona. So ke bazokwenza istori esinjalo ezama ukufundisa xa ungumntu omtsha okhulayo oseprayimari, because ezi nto zezi-gangster ziqala kwaseprayimari, uyabo. Aziqali phaa e-high school, ziqala kwalapha. Umbone intwana kwicala ayisenziwa zii-boys zodwa, nakwabantwana abangamantombazana ngoku sebejoyina ii-gangster, banee-gangster. So ubabone ukuthi kwakwi-11 years sebeqalisa ungena kwiinto zee-gangster. So now ke bazobafundisa, bazobalumkisa ukuthi xa ungumntana wesikolo funeka uziphathe njani and awufuneki ube neetshomi ezinjani, uyabo. And uba watshaya ukwi-age esephaa eprayimari, uyayibona, uqala kancinci ngecuba kwi-age esephantsi uphele uyotshaya intsango, uphele ke ngoku ungena kwiziyobisi ke ngoku. So bazokwenza ke ngoku eso story. Eso story ke kuzawusetyenziswa aba bantu batreyiniweyo, kudibene ke ngoku nezaa actors zizayo ukwenza eso story. Bazokwenza eso story bazawusenza apha e-Eastern Cape, and apha e-Eastern Cape sizokwenziwa apha eDonga. Kuzawusetyenziswa ezi zikolo zinjengePhumleni, ezi zikolo zinjengeFunda ukwenza enantsi eso story. So ndinaloo projekthi esiyiphetheyo ngoku because sifuna into yoba loo projekthi ibe iyaqala ngonantsika, late kunantsika kuMatshi. Babe bayafika then ke ngoku but kodwa iinto zee-shooting zona ziza kwenziwa phaa ngonantsika, phaa ngoMeyi, uyabona. After ke ngoku befundisiwe begqityiwe then phaa i-shooting yona iza kwenziwa into ephaa 2 to 3 weeks, into enantsika ixesha le-shooting kweso story. Kodwa bafuna into yoba eso sitori xa sigqityiwe ukwenziwa sibe siyathengiswa. Sebethethile ke no-S_A_B_C nezinye ke ngoku ii-channels abazisebenzisayo ekuthengiseni ezaa zitori bazenzayo. So babawela into yoba ke ngoku ezi zitori babe ke ngoku ngelaa xesha looSeptemba, Okthobha babe ke ngoku bayazifaka kwezi channel ukwenzela uba sikwazi uqala ukuzibukela ngexesha le-festive ngoDisemba, zibe ziyaphuma kwezi channel. Isitori saphi? Salapha enantsikeni e-Eastern Cape, isitori esenziwe phi? Isitori esenziwe yi-youth yalapha enantsini eDonga, uyabona. Kweso story xa sesithengiswa ke ngoku aba bantu ke ngoku uyabona bebefunda basetyenziswa, baqale ke ngoku ukuthi ke ngoku babe nemali ke ngoku umntu ke ngoku ayifumanayo. And engaphelelanga kwesaa story ke ngoku abanye babo bazawuthathwa ke ngoku bafakwe ke ngoku kwezi nantsika ke ngoku kwezi soapie bazenzayo ke ngoku emaJoburg. Bazawuthatha apha for isitori esithile eJoburg babone hayi lona ebegudi esenza inantsika indawo ethile, bamthathe ke ngoku. So kuzawuba lula ke ngoku ukuthi ke ngoku bafumane ii-channel ezirayithi zokungena ke ngoku apha kule industry ke ngoku ye-acting, uyayibona. So just yiprojekthi on kweli cala lakwaNantsika. Apho ndiza khona ndizama ukutyhila umsebenzi weSivuyile Youth Development Centre. Ndispeshalayiza ngesport, uqiniseka ukuthi makubekho abantu abathi batshintshwe iimpilo zabo, bathi batshintshe iimpilo zeefemeli zabo ngenxa yesport. Kweli cala lakwaSkilling ngokunjalo kunabantu ekuthi zitshintshe iimpilo zabo, zitshintshe iimpilo zeefemeli zabo, nakweli cala lakwa-art and culture ukwenza umzekelo ke ngale nto yale acting. So ngumsebenzi
weSivuyile Youth Development Centre, yabo. So kwenzeka ngokwale njongo, ngokwale minqweno